Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita. Merindang kita. Nyadi aku nemu munyi ku aku madah ba Panggau Pengingat Channel tadi. Kita sigi nganti aku ke datai kemari tang bisi kebuah aku enda datai pengudah ke meri puji enggau sembah pagi bisi orang datai ngagai aku orang ke selalu meri aku cherita nyadi penatai iya pan bisi mega ngemai tiga iti cherita nyadi nyung randau iya. Nyau bekenang ke utai ke cherita meh kenua iya. Kenu ko iya pan pia meh. Iya pan berusaha mega ngumpul cherita ngiga ba orang ke semak enggau iya ke ngambi ke bisi dibantai ke ba YouTube baka ke dibantai ke aku tu baka nya ku iya ngambi ke bela mansut ke cherita ke lama-lama ke nyadi ba kitai Iban kelia. Nyadi nya kebuah iya pan enggau bendar mega begiga ke cherita ke ka deka datai. Au nyau pulai ngagai cherita ke ka deka datai ke aku ngagai kita pagi tu. Aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 38. Nyadi tusun ke 37 cherita tu dileka ka aku nangka bala Gisang iya ke belaban enggau munsuh ba menua munsuh tu udah mujur ne ba rumah Imang. Sida tu nemu nya rumah Imang laban mansang kiya. Sigi Danjung Usang enggau Gunup orang ke udah ditisir Gisang ba pending suba. Tu iku nya nganjung sida iya mansang ngagai rumah Imang. Tu iku nya ke nemu. Nyadi nama deh Raja Berani ke kering berita tegal ba menua nya Imang Datun enggau Batak dah tembu laban Gisang. Nyadi pia mega bala ke bukai pan mayuh mati ukai semina laban Gisang. Laban bala Gisang mayuh sida mati tang udah nya bala Gisang lalu ngenduh kediri nya sepi utai enda alah meh nya kenu ko. Nyadi Gisang mulai kediri laban tuju Gisang endang sigi ka ngambi pala menyadi iya. Pala menyadi iya pan udah temu taja rumah nya udah angus. Pala menyadi enda angus bisi dengkah ramba puchuk tunggul jalai pemulai ja sida iya. Nyadi debai iya pulai lima igi pala debai Gisang sekali tu. Nyadi Usang enggau Gunup enti nitih ke penemu Gisang sigi debai pulai begulai enggau sida iya din. Tang dua iku nya enggai nangi kediri laban seduai iya nemu diri sigi munsuh. Nyadi ku seduai iya bejaku. Dek amat meh enda munuh kami duai iya. Laban kami dek udah bejanji enggau kami duai iya. Seragi kami duai enda ngaga ulah, enda ngaga hal. Tang kati ku bala dek deh. Kadai aka meda deh. Enda sekali-sekali eno bisi enseriban ati ngagai pangan diri. Pia deko usang enggau ngunut nyadi manah ke menua iya tang idup kediri diau ditu sebelah kampung tu. Pia deh ko. Usang enggau Gunup bejako enggau sida Gisang. Nyadi meda sida nya enggai, Usang enggau Gunup tinggal, bala Gisang pulai. Senang ati sida Gisang pulai laban bala sida bisi magang. Nyadi datai da menua kenu ko cherita, orang da rumah din pen gaga meda pejalai sida Gisang tu mujur lalu pala. Menyadi iya bisi debai iya dua igi. Mujur pejalai sida iya baka nya. Nyadi pala munsuh pan mayuh ga ulih sida iya. Kati ku enda mujur deh nya laban nya meh orang kena sigi bisi orang nulung. Enda siti-siti utai kena ngalahka orang taja pun orang ke delaban nya orang ke nang kering tegal ni deh. Panjung kitai ke bisi tulung orang Panggau nya. Ukai ukai sida keling Bungai Nuing nulung Gisang tu. Ino nya kumang tegal mia. Lima kira enti tulung Keling Bungai Nuing pia ku kita. Au. Tang siti utai ke ngemai Gisang nya ke bangat nyulut amat duko iya nya duko remaung suba enda entu tau dua kendal. Laban sida kumang nadai meri duko deh. Nyadi sida iya derumah berasai gaga bendar ati. Laban pemujur sida ke ngereja pengawa maya ke begulai enggau Gisang enda entu tusah endar sida. Nadai kala nyamai munsuh laban sida tu lebuh maya ke begulai enggau Gisang. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke udah ngenatai kerimpu ba menua pala udah dintu udah disambut nyadi pia mega pala Lukas enggau Mengah Danjung Gisang tu. Ngagai apai enggau indai iya ngagai gunung enggau silo nyadi atai din endang baka orang ke ngintu orang ke mati ngelama tu meh betumbak kepala dua iku nya begulai enggau tubuh iya suba iya ke udah tumbak ke dulu ngagai tu. Kenu ko Tanjung sida kin pala nya. Nyadi udah utai nya selesai magang dadu ke sida iya, sida iya endang ngereja pengawa baka ke ngelama tu. Leka kitai dulu sida tu. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Imang. Ingat kita suba. Enda punas sida nya dia laban ke bisi ngerari kediri. Iya ke ulih lari suba mimit aja. Bala sida ke ulih lari. Kenu ko tang raja berani udah nadai rumah sida udah tunu udah angus. Nyadi sida ke lari nya tadi enda meda rumah sida da angus ke gisang. Tang sida lalu mulai ke nembu pia udah nya baru sida nemu rumah sida iya retung ah. Nadai temu agi angus laban gisang. Ari nya sida ke ngelari kediri nya kenu ko enda mentu nyamai diau ba semak nya sida iya pan nyuk segau ngiga endur ke baru uhh sebelah kampung. Nyadi nyau kepuas sida ke besegau sebelah kampung nadai meh nemu pendiau begulai enggau orang sida iya lalu ngentak kelangkau endur ngenduh kediri. Nyadi bisi ke puluh iko sida tu tadi kenu ko iya ke diau ba kampung ngentak langkau dia. Nyadi nyau lama kelama sida ngidup kediri ba kampung orang tu laban teleba enda entu tusah enda ngidup kediri ba kampung. Kenu ko cherita sida iya endang baka pejalai ke ngelama tu selalu mindah kin kitu. Tang pemindah sida tu endang begempung belama-lama enggai kediri. Takut ke bisi munsuh ngachau sida kia. Ari nya sida tu mindah bayak ke ngasu, bebubu, mayuh endang begulai. Sida ke bisi bepuluh iko tadi enggai enggai bepechah. Nyau bisi kira bisi setaun meh pengawa sida ke udah baka nya kenu ko nyau berani agi mindah jauh agi sida tu. Nyau kepuas mindah jauh agi tak enda mukai-mukai sida iya bisi tepeda ka langkau enda entu besai enda. Langkau orang nya. Nyadi orang nya endang sigi bisi dia laban ke ba langkau nya bisi asap ne. Reti nya bisi orang ba langkau nya. Pia ne ko. Tang langkau nya ukai utai tak baru, ukai utai baru digaga. Lama ga pendiau langkau atap ke dipeda sida. Tang langkau enda besai. Ari nya sida tu tadi iya ke bejalai deh lalu mupuk nyubuk sida ke sepuluh iko nya nyubuk orang ke ba langkau benung ngidup ke api nya iya ke bisi asap ngidup api nya pia ke kita au aaa datai sida iya ba langkau nya sida lalu ninga enda entu semak enda ka berati ke pemayuh orang ke ba langkau nyadi dua orang ke ba langkau nya tak dua iko aja kenu ko apo betul amat tu enti nya tak munsuh dua iko aja nya nya baru iya endur kitai mantup jari kitai tu. Pia deh ko bala sida ke sepuluh iko tadi. Kenu ko ne nyadi sida iya lalu mansang semak semak nadai entu takut endar laban munsuh nya udah perati ko sida iya munsuh dua iko aja tak mansang semak semak sida iya tadi. Iya meh sida nya udah semak. Nya baru sida tak berati ke munsuh nya amat-amat. Sekali meh nya kenu ko tak ukai munsuh orang nya tak dikelala sida iya. Nyadi dua iku enda nemu diri meh. Enda nemu diri ke ditengkilun ke disubuk orang mayuh nya. Nyadi seduai nya ke ba langkau nya ngidup ke api angka benung panduk ke utai benung bintu ke utai ngidup api tadi. Dinga laban orang ke nengkilun tadi udah ngelala tak ngangau nyebut nama seduai iya. Sang! Pia deh ko orang nya. Eii ditu seduai pia. Pia deh ko orang nya. Usang enggau Gunup ke ba langkau nya lalu tekenyit. Neh, Usang enggau Gunup nya tadi enda ngerari ke empu ke bukai ninggal ke empu ba menua sida empu agi ba menua sida iya tu tang tu deh jauh ari rumah sida imang tu seduai udah nadai pendiau ne kenu ko. Nyadi kenu ko maya nya seduai tu suba ukai enda entu ngam ne enggau sida imang tu. Laban ke enggai debai ngulu ke ngagai rumah menua Gisang. Ingat kita salah rumah suba deh. Ha, sida imang nya tang bala nembiak imang tu angka enda nyimpan dendam baka imang nya ngagai dua iko tu. Nyadi sida lalu ngangau dia meh usang lalu pansut. Sekali usang meda, peda iya bala nembiak ke ari rumah imang suba. Ka nangi-nangi usang tu tadi deh laban temu orang nya nadai entu ka meda suba enti agi bisi imang datun enggau batak suba. Ingat kita laban ketegal iya ke enggai bai ngulu ngayau ngagai menua Gisang. Agi ga maya ke datai ngenatai kediri ngagai. Rumah sida imang kian imang udah meda sida iya suba enda nemu orang bukai tu kenu ko ari nya seduai iya ka nangi kediri enda entu ba manah nal saut seduai iya tak nunggal nunggal maya orang ngangau. Apo bayak meh seduai nya agi idup deh ditu eno lari kediri pia deh ko nadai rumah kami ambih angus laban munsuh. Enti nitihka nama munsuh nya Gisang, pia deh ko sida ke agi idup enta deh. Tak nadai pendiau baka seduai tu tak rumah tak ka bayak agi ke kami bisi 10 iko tu. Nyadi kami nyau begempung enggai bepechah ari pangan diri. Laban nya meh nangi utai ke udah nyadi ba kitai nyu nyadi baru. Ari nya kami tu lalu Enda meleka dipangan diri. Pia deh ko sida sepuluh nya tadi bejako enggau usang enggau gunung. Betul amat tu nyau udah begulai enggau seduai ditu. Tak anang pecah agi meh kitai. Nalah kira layak ketuai kitai iya ke enda entu ka peda pangan diri. Enti kitai tu enda begempung, enda begulai, kitai sigi enda nyamai laban orang. Nyadi mimit pen pama enti bisi nambah, kami tu sepuluh tambah seduai nyu udah 12 pama ga bisi mayuh agi tubuh. Pia deh ko bala sida nya tadi bejako enggau usang enggau gunung ngambi ke bisi ngering kediri, ngering ke bala. Nyadi anang kitai bepechah. Begulai meh kitai. Begulai enggau kami din. Anang kediri beketu. Pia deh ko orang nya bejako enggau usang enggau gunung. Nyadi ka usang enggau gunung tu debai sida nya begulai anembiak rumah imang suba deh. Ka. Nyadi sida iya pan begulai kenu ko usang enggau gunung lalu enggau sida iya begulai din. Nyadi utai ke dikereja sida iya baka ke utai ke dikereja ngelama tu nadai sida tu berunding ati ka ngayau ka mindah kin kitu laban sida tu agi takut agi takut ke Gisang enda entu ulih laban Gisang pia deh ko. Lebih agi usang enggau gunung tu enti debai orang kin endang sigi. Enggai. Kenu ko. Nyadi nyu kepuas-puas sida iya begulai enggau pangan diri. Nyu mayuh sida iya dia deh nyu 12. Sida pia mega selalu mindah kin kitu. Kitai bela nemu pama orang tu ke mindah kin kitu. Ukai sida iya aja ke mindah. Orang ari bukai ke enda jauh ari sida nya pan bisi mega bela mindah begiga ku tai dempa sebelah kampung. Bela ngasu buru mayuk meh nya bubu meh nya orang bukai. Nyadi sida tu tak enda mukai-mukai betemu enggau bansa sida iya empu iya ke bela begiga sebelah kampung. Nyadi kenu ku cherita orang ke betemu enggau sida tu iya nya bala sida tuai rumah Serungau. Nyadi sida tuai rumah Serungau tu kenu ko endang sigi baka orang ke bejalai sebelah kampung begiga. Nyadi iya ke nyengala temu sebut orang nama ditu begulai enggau tuai rumah Serungau Une Unsai enggau Lanchap. Nya nama sida tu. Kenu ko nyadi sida iya betemu enggau bala sida usang ke begulai enggau bala orang ke ari rumah Imang tadi lalu berandau dia. Nyadi nyau ke puas berandau kitai nemu kitai bansa orang tu sigi enda bepampul bejaku pama utai da peda lalu disebut enti utai ke enggai lalu dibantai orang tu. Dia meh tuai rumah Serungau lalu bejaku enggau usang enggau gunung. Apuh. Akih. Lapa pening dek tetap putus. Pia dek ko. Tuai rumah Serungau. Ngerara pening usang. Iya empai meda ngegunung. Ngu usang nya ke dipeda. Laban dua iku nya ke tuai agi. Bala sida ke begulai ditu. Nya kebuah Serungau tu lalu ngerara. Nyadi. Ka cechelum, ka mirah, ka macham meh balik mua usang ninga serungau nya tan nanya ke lapa pending iya putus. Meda baka nya dia megunum lalu nyaut. Ukai ngia aja ke putus nya unggal. Pia deh ko gunum kami duai sama. Sama bela putus kurang pending. Lebuh maya kami nguji ka ngalahka menua munsuh suba maya ke agi manchal-manchal suba. Bebai-bai ngayau ngagai menua munsuh. Alah laban munsuh enda malu madah kediri tang kelai ba pending lalu dipesan enda suah ngachau sida iya agi. Enti ngachau agi sigi dibunuh sida iya. Pia deh ko Gunup nyaut Serungau nya kebuah pending kenuai tu dikelai munsuh. Iya ke nama Gisang. Pia deh ko. Apu. Pia iya. Pama meh munsuh nya deh ke nama Gisang nya. Enda kala ninga nya. Pia ga ko Serungau. Ni pengering penegal pemesai tubuh iya. Kering iya unggal. Tegal besai iya. Pia deh ko Usang enggau Gunung. Bedau temu. Disebut orang kering magang meh musuh. Tang enti udah besatup enggau kitai. Nadai ga nya kering pia iga deh. Kitai bela makai asi. Iya nadai meh makai besi, makai batu. Pia deh ko Serungau. Bala iya ke ari rumah Imang suba, sida ke sepuluh iko lalu nyaut. Apo. Amat tegal munsuh nya unggal. Ukai te utai enggau bebuti enggau betundi. Rumah kami anchur laban ne. Dek meda rumah tu sida unggal usang sida unggal gunup tu pan ambih deh tunu. Nyadi rumah kami ambih meh tunu pia deka bala orang ke ari rumah imang pama tuai rumah kami enggau manok sabung tu rumah ba rumah kami nya suba. Tiga iko Imang, Datun enggau Batak. Enda entu nyamai laban munsuh ke nama Gisang. Pia deh ko sida iya. Au pia tuai rumah Imang, Datun, Batak udah mati laban munsuh nya. Pia pia deh ko Serungau mati unggal. Nya menya enda lah laban kami tu enti enda rari tembu ke magang nyadi kami tu ngelari kediri nyadi nadai ati ka bebalas kin ngidup kediri. Nyadi tu nyau betemu kita ditu ukai ka mansang ayau tu ka mansang ngidup diri ngiga pemakai sebelah kampung. Tang nyau betemu kita ditu. Pia deh ko bala ke ari rumah Imang suba. Apu amat nya. Enti tuai rumah Imang Datun enggau Batak nya kala kami ninga rita iya datai ga ba kami. Tegal meh nya. Kering nama nya tau alah laban Gisang deh. Nama Gisang nya mensia? Pia deh ko Serungau. Mensia unggal tang da pelaba ke angka ukai baka kitai tu. Pia deh ko Usang. Usang enggau Gunup nyaut. Eh nya jaku takut nya. Ati enda takut nadai utai ke baka nya enti sama mensia deh. Pia deh ko Serungau. Kati baka kita nyau nadai pendiau nadai rumah meh kita tu deh diau sengapa sebelah kampung. Pia deh ko Serungau. Au pia kira pia meh ngerari kediri laban rumah ke udah dangus ke orang enggai diau din enda alah tak dulang orang kiak baru. Pia deh ko bala ke ari rumah Imang suba ga. Apuh ati baka nya. Tak pulai enggau kami, enda ibuh begiga agi kitai chukup iya ke udah ulih tu. Leka ke meh utai ke bisi ba lakau kita. Pulai begulai enggau kami, tak begulai sekali. Ila kitai tu masang bebalas ngagai menua sida Gisang kin. Enti nya amat kering, aku ngemai undi tu. Undi tu nama utai kena alah iya. Ati manuk agi menua iku empa iya siku aja nya enda ampit kitai tu. Enda patut tegal makai aja undi tu. Peda deh perut nya besai amat. Bepatap kering meh undi tu. Pia deh ko Serungau. Nyadi sida merening ngagai undi amat besai rangka undi tu. Perut besai kati enda besai kuat makai. Manuk munyi ku iya ke menua iku empa iya siku aja nya. Tegal nya tegal makai tang enda nemu ni penegal iya maya bebunuh. Nya. Nyadi nama deh bala sida Gisek, bala sida Usang Gunum enggau bala ke ari rumah Imang. Lalu ka tebai sida tu begulai, tebai Serungau begulai. Kenu ko. Nyadi sida ke begiga ba kampung lalu ngeleka nya aja. Laban tuai rumah Serungau nyau sinu ninga utai ke ditusi bala nembiak ari rumah Imang suba enggau Usang enggau Gunung. Agi iya meda pending dua iko nya udah diputus ke orang. Ka ke ketawa ka enda iya meda nya. Nyadi sida iya lalu mulai kediri. Datai ba rumah nyau tekenyit orang derumah laban sida tu ke begiga. Ukai semina mai jelu babi aja, ukai ngemai ikan aja. Tang nyau bulih kaban bala nya. Nyadi sida berandau madah ke utai ke nyadi betemu enggau retu ba rumah sida din. Nyadi nyau sinu meh orang ke derumah. Kenu ko ngenang pendiau sida nya udah dalah ke munsuh ngemalat nya. Laban Rita Gisang enda datai ba rumah sida Serungau tu. Tang Rita tuai rumah Imang Datun enggau Batak. Sigi selalu mindah ngayau kin kitu ngelama tu. Betemu sida Serungau tu datai ba sida iya. Rita sida nya amat kering tegal enti nitihka tang nya udah alah laban Gisang. Ari nya alit endar ati sida Serungau semenua dia. Sa ba sida Serungau tu kenu ko Ukai sida serungau serumah siti buah rumah aja tu ditu. Genturung pendiau nya dia. Tang meh sida tu diau ba sida serungau. Uhh. Nyadi maya nya nyau manah nal aum sida iya. Nyau rindu meh sida begulai. Tang tuai rumah serungau endang sigi bisi bejako ka ngemai sida ngiga orang ke nama Gisang. Baka Imang nya suba. Nyamai enti udah besatup enggau orang nya pia deh ko iya. Laban berita nya amat kering tang empai temu empai besatup enggau seduai iya undi amat ga undi nya ke besai perut tegal makai. Pama utai nya neh enti gisang te telan ne huh. Nyadi kenu ko kebuah Serungau empai ngemai sida nya ngayau kin. Meda sida nya ke baru datai dia empai bisi pendiau agi nyaruk. Nyaruk ba rumah sida Serungau dia. Nyadi tuai rumah Serungau ngemai sida serumah ngaga nampung sida dia rumah. Nya nyau mayuh sida bisi 12 iku orang ke nampung baru nya. Kenu ko bela ke gaga rumah kediri enda deh pegulai ke. Nyadi maya ke ba kampung usang enggau gunop tu begulai suba. Tang ditu begulai enggau serungau gaga ke rumah kediri. Nyadi pia mega orang ke rumah bukai ke semak bisi ba genturung pendiau dia debai serungau nya besaup ngaga rumah ke sida 12 iko nya. Bela kediri magang-magang. Kenu ko cherita nya panjai meh rumah serungau udah ga rumah serungau tu sigi panjai nyu tambah sida 12 iko nya nyau panjai agi. Nyu udah kira bisi nal sida serumah nya dia. Nyau udah lama diau dia kenu ko. Perengka ke dikena ngayau nyau nadai menyana enti nitih ke depeda serungau tu ngesida nya tadi deh. Kebuah enda menyana sida tu suba maya ke bepantap mayuh rimpak terabai sida duku sida pia mega mayuh enda entu manah lebuh maya sida ke bepantap ngelaban bala nembiak Gisang suba. Iya ke ngelaban Gisang nadai agi tembu magang. Iya ke ngelaban bala nembiak Gisang suba duku sida iya mayuh rimpak terabai mayuh jai kenu ko ari nya tadi serungau. Laban endang sigi bisi ati ka ngemai sida ngiga dini menua Gisang. Serungau enggai nempaya ke sida iya baka nya lalu ngemai sida iya ngambuh. Ngaga duku sida ke bisi bekau rimpak bilut semua lalu ngemai sida begaga ke terabai. Kenu ku nya. Nyadi udah tembu semua utai nya ke digaga kenu ku cherita Serungau pan lalu ngangau ke bala sida ke semak genturung pendiau dia laban ukai sebuah rumah sida tu. Kenu ko mayuh ga sida tu genturung pendiau enti kitai nemu utai ke genturung pendiau ukai sebuah rumah aja iya lalu ngangau nugung ku nya datai ba iya dia. Bisi meniga buah rumah sida iya. Nyadi orang bukai enda tekenyit meda pemayuh orang ke datai bisi orang baru datai begulai enggau sida dia bansa sida empu magang ne. Laban sida suba maya ngaga rumah ke bala sida tu enggau magang tang utai ke dikaum ke serungau tu nya ngasuh sida tekenyit laban maya ke sida iya ke ngaga rumah suba empai bisi nyebut tu baka nya serungau au enda mantai ke jaku ngapa serungau tu. Nyu udah ngambuh. Nyu udah begaga ke terabai tembu magang utai nya. Nya baru iya ngangau ke sida ba genturung pendiau dia. Betul meh serungau tu. Nyadi kenu ko datai orang dia, serungau peralu berengkah bejako enggau sida ai dia. Nyadi serungau lalu meri selamat lemai ngagai bala sida ke bisi datai dia. Nyadi selamat lemai unggal ngagai bala nembiak tuai rumah Muyun, tuai rumah Belabang, pia ko au tuai rumah Belabang. Pia mega ngagai bala nembiak tuai rumah Chamau selamat datai ngagai aum aku tu. Nyadi bisi nal utai ke dekaum ka aku ngagai kita sekali tu enti kita berati ke orang ke bisi datai nambah ba rumah kami tu bisi sida 12 iku nya. Kasih nal nyau sinu aku meda ari nya aku ngemai kitai tu baum laban ketegal ari penusah sida nya. Aku tu ka ngemai kita bebalas begiga ke menua musuh ke udah ngalahka rumah imang nya suba. Kitai bela nemu rita tuai rumah imang enggau manuk sabung iya dua iku nya tegal kering berani. Tang nya udah alah laban musuh ke nama Gisang kenu ku sida iya. Nyadi aku ka ngemai kita ngiga Gisang nya. Bekeni ku pendiau Gisang nya mensia ka antu nya. Enti iya mensia enda patut kitai tu alah magang laban iya. Enti iya antu lari ga kitai. Pia deh ko tuai rumah Serungau. Aku nugong kita kitu ni nanya penemu kita kati kita ka nyadi aku nanya dik tuai rumah Muyun ati dik ka setuju enggau penemu aku aaa kitai dik madah ke bala anak miak dik ga pia mega rumah Belabang rumah Chambau ku ka ninga saut kita. Pia deh ko. Tuai rumah Serungau nyumpat buah rumah sida tu enti nitih ka. Nyadi tuai rumah tuai rumah ke dia tadi nadai nyebut jaku enggai sigi ka magang laban sida tu empai kala nyepi pantap enggau gisang deh. Kenu ko. Nya setuju magang. Meda sida nya setuju, dia meh tuai rumah Serungau lalu bejaku, Manah meh nya enti baka nya. Iya kitai empat buah rumah tu enti nurun magang. Angka tanda nya amai sida iya sebuah rumah laban kitai. Tang penemu aku enda tau debai magang enggai ke orang ke nama Gisang nyu ngiga kitu ga ila. Enda alah nadai orang ngetan ke rumah. Bebagi kitai baka kitai tu kelalu mayuh. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita lebuh maya tuai rumah Serungau udah mutus ke jaku ngemai bebagi bisi tinggal meh nya. Nyadi Usang enggau Gunup lalu bejaku. Nyadi beketu ketu unggal ngambi kitai bela nemu ngambi kita bela ninga aku tu udah ngasai Iban iya ke benama Gisang. Ka pedih-pedih enda delaban, laban ukai semina lanchar tegal kering, iya mega kebal enggai telih. Nyadi, enti iya ka telih udah tembu iya laban kami ke dulu suba. Tang iya bangat nalah pantap, enda nemu bekeni ku chara kitai ka ngelaban iya. Laban mensia ke baka nya endang sigi bisi ditulung antu iya. Enti nadai tulung antu enda patut iya bangat tanah lah laban enggai lemi tulang maya ke bepantap. Nyadi aku tu peda kita pending tu kami duai gunup tu pia deka usang endang udah dikelai iya udah alah ari iya. Enti ka menua tu dibai kita mansang ngagai menua iya kin ngayau kin. Enti iya nemu ka menua tu datai kin ka menua sigi enda idup sigi ditemu ke iya laban udah janji nya kebuah iya ngelai pending tu. Enti agi datai sigi enda digalau iya. Tang nganyung kita kin kami duai iya ka. Tang ngalah ke rumah sida gisang kami duai tu sigi enda. Enggau kita ngayung kita ka pia deka usang enggau gunung. Nyadi meda baka nya amat tak tepelut-tepelut leka mata tuai rumah Serungau. Ati meh dua iku tu pia deka iya. Enda nemu pemanah budi kitai udah ngemai begulai, udah ngemai serumah ditu. Baik bepantap ngelaban munsuh, takut. Kitai udah dipedih orang baka nya, nya kitai ka bebalas. Nama kebuah takut? Enda patut kitai tu alah laban gisang. Pia deh ko. Serungau. Ukai kitai tu beli deh. Ati bepatap pama utai nalah pesaup ke iya. Anang tak kediri-kediri. Nadai ati ka bebalas dua iku tu. Pia deh ko tuai rumah Serungau enda unggal laban amat udah ngasai. Enti empai ngasai ke unggal lapa kami tu murah ke dulu nguji suba deh ka ngalah sida iya. Tang utai nya enda aleh. Pia deh ko Usang enggau gunung. Nyadi meda baka nya nadai guna ngidup nulung ke sida tu suba ati baka tu nyu takut. Pia deh ko Serungau. Serungau ka pepedih ati kenu ko ninga jaku usang nyu ngemba sida iya deh ngasuh sida takut. Meda baka nya nangi ga usang tu nyu nyaut manah. Ka meh enti baka nya nadai ku enggau mati mati ga angke enti nasib mati kia. Pia deh ko Usang enggau Gunung. Lalu ka Usang enggau Gunung tu tadi kenu ko debai sida iya nya nyadi meda nya ka udah setuju amat sida lalu nimpuh ari ke patut berapa pengelama endur sida nurun ngagai menua sida Gisang. Sida iya nimpuh hari, jam kitai nimpuh kitai. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 38 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 39 dinga kitai baru pegila. Minta kita ke bedau subscribe au subscribe au ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita Munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita ba channel tu sehari tu. Nyadi kena ngujung jaku aku meri besai terima kasih lalu meri selamat aaa nyambut Hari Raya Korban ngagai bala ke nyambut Hari Raya ngagai bala ke udah ngintu gawai selamat udah gawai arap kitai bela gerai nyamai lantang senang dalam semua pengawa lalu diberkat enggau penatai pemisi enggau pengerai ke enda nemu badu. Nya ari aku. Terima kasih.